Remembrance, remembrance, remembrance. Aje, aje, aje. The family of late Mr. Izemige Omoze invite you all to this great ceremony of their father, grandfather, great-grandfather, brother, and husband, who died 14 years ago, will be remembered and celebrated on the 30th of this month, 2021. This, our father, was one of the Odionwere of Egua Ogogie, Eguogie of Ewegai community in Orhionmwon. That very day, we get two bands. Two bands wey wan play for there. And one of the band name na Blessing Osemigie, wey everybody know as Abemene Beme Siwan. E go come there, come play for us that day. And this Abemene Beme Siwan na one of Salt and Water Ministry member, wey Mommy Jore, one of the old words, be our mother. So e go dey there, come play. One of them, na e go dey there, come play that very day. So many people dey go dey say how they want to go that place that very day, how they want to go that village that very day. Sister, brother, elogo, e no hard at all. So make I give una where una go go enter big bus wey una take go that place that very day, that community that very day. The place wey the bus go stay that very day, una know say na Saturday morning dem wan do that dance. The place wey that bus go stay na im be Okwagie Junction, Upper Sakponba Road, by Three House Junction. Una know Three House Junction for Benin City. Nobody wey go say no know Three House Junction. Even people like us wey dem no born for Benin, we know Three House Junction. So everybody, make una meet that very day from 8 o'clock in the morning go reach 11 o'clock, na the bus go take comot for there. Make I repeat the name again. Okwegwa Junction, Upper Sakponba, by Three House Junction. And the organizer of this great ceremony na Don Igie, the last born of the family. Im name na Don Igie. If you need phone number, in case for the location wey you no know that Three House Junction, and you dey Benin, anywhere wey you dey, just see the phone number of Don Igie. When you go call, e go direct you to that place. The phone number na 08033908415. I repeat, 08033908415, Benin City. So the people wey e dey for this place wey say make I come announce am come outside, their name, one of them na be the Don Igie, the organizer of this great ceremony. E dey live for Benin there. Na im number na I call out now. Then the other person name na Oso Onyeme. Oso Onyeme, Omoze pikin wey dey live for Europe for here. Na two of them na im say make I come announce am come outside. So brother, sister, no talk say you no hear, or you no get money, or you no know how you go take reach the village. Na im make we come talk am come outside, we come announce am to una say bus e dey for Three House Junction. That on the 30th in the morning, 8 o'clock go reach 11 o'clock. Abeg, anywhere wey you dey now, make you quick ready, listen, arrange your things down. You understand me? That very day, This family wey say make I come announce am come outside, dem say make I tell una say food is sara for there that very day, because the party wey dem for carry two dance, dem kill two cow, goat dey, different meat dey there, food dey. So make you come, food wey you go chop no be our problem that very day. Come that very day, food e plenty for there. Una understand me? Make una come. If you fit find your way reach that Three House Junction, you go see car wey go carry you go that community. Brother, sister, make una no talk say una no hear o. This our papa na great man wey e leave many children, grandchildren, great grandchildren down. So e good make we come together, make we come celebrate am that very day. And God go bless all of una wey dey come that ceremony that very day. Make una no think of any bad thing, because the Baba God wey we dey serve, we the Salt and Water Ministry dey serve, that Baba God and the Enikao of our ancestors, dem go protect and guide all of una. Una no go see accident for una way. Una no go see police problem for una way. Una no go jam any evil thing for una way. Una going to that ceremony and coming back from that ceremony, it will be covered with the blood of Jesus. Nothing by anything, nothing, nothing wey any human being go do to take destroy una journey that very day. I cover all of una and the car and that big vehicle wey una wan carry go there that very day. I cover am with the blood of Jesus. May the peace of our Lord and the ancestors of our Benin Kingdom continue to be with you all. Thank you and God bless you. Una wey go say una no hear the phone number again, make I call the phone number for una again, so that if una dey go that Three House Junction, if una no know the road, una go call this phone number. The person wey go respond na Don Igie. E go direct una go that place. And make una no forget, the bus go dey there for 8 o'clock in the morning, go reach 11 o'clock in that same morning. So make una try, make una go there, make una see seat, sit down jejeje to go and to come back. Make una no think of anything wey una go do, say how una wan waka for there. The only thing wey una go do that day, put small change for pocket wey una go take spray dead body children. God go bless all of una. I love you. Make I call the number again. The number na 08033908415. God go bless all of una. Remain blessed. Shalom.